Panèka ma'nana istiwa fil Qur'anil Karimi, è dâlem Al-Qur'anil Karim, was su'al, bân atanya, anillahi, dâri atawa tentang ajunan Allah Ta'ala, bilafzi aina, kalabân lafal aina. Ka'dinto jhughân sèttong masalah sè èangka' neng ka'dinto karena sering terjadi è masyarakat tentang beberapa perbedaan itu. Lafdzul istiwa, dhinèng lafal istiwa fil Qur'anil Karim, è dâlem Al-Qur'anil Karim. Yufhamu, panèka èkafaham. Ponapa lafal istiwa fi dau'i qawaidil lughatil arabiyyati, è dâlem lingkaran, ghi ma'nana dau' ka'dinto cahaya. Ghi maksudnya èssèna. Bânnya'-bânnya' kaidah bahasa al-arabiyyati sè bangsa Arab, wa asalibil arabi, bân bânnya'-bânnya' metodena orèng Arab, fil khitabi, è dâlem abu-dhâbu, wal kalami, bân teggessa abu-dhâbu. Wa huwa, bân dhinèng istiwa, fi ghalibi ayatil Qur'anil Karim, è dâlem kaprana bânnya'-bânnya' ayat Al-Qur'anil Karim. Yuradu, panèka èkarebbhâghi, bihi, kalabân istiwa, at-tadbiru, ponapa angator, wat taqdiru, bân amastè, wal khalqu, bân adhâddhiyâghi. Walidzalika, bân karana ka'dinto èngghi ghalibu ayatil Qur'ani yuradu bihi tadbir. Qala al-Imam At-Tabari, adhâbu pasèra Imam At-Tabari fi tafsirihi, è dâlem nafsèrra ka'dissa istiwa, Allahu 'alal 'arsy istawa, yani. Wa aulal ma'ani, bân dhinèng palèng utamana otabâ palèng utamana bânnya'-bânnya' ma'na. Biqaulillahi jalla tsana'uhu, kalabân dhâbuna ajunan Allah jalla sè maha agung, tsana'uhu, ponapa mojhina Allah. Tsumma stawa 'alas sama'i fasawwahunna. Maka karè-karè istiwa Allah 'alas sama'i, dâ' ka langngè', fasawwahunna, maka sawwahunna, yani. Sawwa, menciptakan kalabân okoran sè cè' eppessa. Pasèra Allahunna dâ' ka sama. Ma'nana 'ala, 'alaihinna wartafa. Ma'nana 'ala, ghi ma'nana 'ala? Angongkolè, anènggi'i. 'Alaihinna, ing attasè sama, wartafa, bân teggessa angongkolè. Fadabbarahunna, maka angator pasèra Allahunna dâ' ka sama, bi qudrati, kalabân kakobâsaan Allah, wa khalaqahunna, bân adhâddhiyâghi Allahunna dâ' ka kabbhi sama, sab'a samawatin, dâ' ka pètto' bânnya'-bânnya' langngè'. Wa yanbaghi, bân patot, an yatanabbahal muslimu, ponapa kodhu paham otabâ sadar al-muslimu, pasèra orèng Islam, 'ala annal 'uluwa wal irtifa'a, ing attas sangkona ponapa angongkolè otabâ anènggi'i, wal irtifa'a, bân teggessa angongkolè ka'dinto, yuqsadu, panèka èkarebbhâghi, bihi, kalabân al-'ulu, 'uluwul qudrati wat tadbir, ponapa angongkolè otabâ anènggi'i kakobâsaan, wat tadbir, bân angator. Bânnè la 'uluwul makan wal jihah, bhunten tèngghina kennengngan, wal jihah, bân arah. Arèya sabâbâna arèya sattasan bânnè, sè maksod 'ulu ka'dinto 'uluwul qudrah wat tadbir. Bânnè 'uluwul makan, bânnè kennengnganna sè tèngghiyân, bânnè jihatta sè tèngghiyân, bânnè. Dhâddhi, umpamana sampèyan mangghi è dâlem tafsir otabâ laèn samacemma, "Tsumma stawa 'alal 'arsy," otabâ dâlem kètab-kètab akidah, ètafsèrè kalabân 'ala wartafa'a, jhâ' bâjângaghi tèngghi nèka tèngghina jihat, jhâ' bâjângaghi tèngghina ka'dinto tèngghina kennengngan. Tapè tèngghi ka'dinto 'uluwul qudrah wat tadbir. Fa innallaha, maka saongghuna pasèra Allah Azza wa Jalla, laisa panèka tadâ' Allah, laisa panèka tadâ' kamitslihi panèka akadhi Allah syai'un ponapa sèttong-sèttong. Yakni akadhi ta' padâ bân makhluk. Karena ta' padâ bân makhluk, ta' bhuto dâ' ka tempat, ta' bhuto dâ' ka zaman. Fala yajuzu, maka ta' ollè, an yusafa, ponapa kodhu èsèfatè ajunan Allah, bi sifatil makhluqati, kalabân bânnya'-bânnya' sèfat, ta' bânnya'-bânnya' makhluk. Kal hululi, akadhi neng-neng, fil jihati, è dâlem bânnya'-bânnya' jihat, wal inhisari, bân karèngkes, oke, terkena ruang bahasa Indonesia. Fil amkinati, dâlem bânnya'-bânnya' kennengngan, yakni bhuto tempat. Walidzalika, bân karna ka'dinto, fal aslu, maka dhinèng asal, anna isti'mala ibarati ainallah. Panèka saongghuna ponapa aghuna'aghi lafal ainallah. Ghairu jaizatin syar'an, panèka sè ta' ollè syar'an mongghu syara'. Pada dasarnya mungkin ainallah, èmaksoddhâghi Allah bhuto tempat bân laèn samacemma, è dimma, maka ka'dinto ta' ollè. Li'annal ma'nal haqiqi, ya karna saongghuna ponapa ma'na hakiki fil lughati dâlem bahasa lil lafzi aina, kan di lafal aina as-su'alu panèka atanya anil makani dâri kennengngan. Wallahu, bân dhinèng ajunan Allah Ta'ala, la yajuzu, panèka ta' ollè, alaihi, ngatasè Allah, al-hululu, ponapa neng-neng, fil makani, dâlem kennengngan, aslan, sama sakalè. Tapè wa amma in qusida, bân anapon nalèkana èsajjhâ'aghi, bi lafzi aina, kalabân lafal aina, al-ma'nal majazi, ponapa ma'nal majazi. Wa huwa, bân dhinèng ka'dissa ma'nal majazi. As-su'alu panèka atanya, anil makana wal manzilah, dâri kadudukan, wal manzilah bân teggessa kadudukan. Kadudukanna Allah, ya, Maha Agung, Maha Kobâsa, Maha, nèka èkoca' uluwul qudrah wat tadbir, Maha Pangatur. Bânnè makan kennengngan, tapè makanah kadudukan atau molja bhuntenna. Fajaizun, maka panèka ollè syar'an mongghu syara'. Wa qad warada hadzal ma'na, bân ongghu-ongghu tekka ponapa ka'dinto nyatana ma'na fi kalami Utsman radhiyallahu anhu, è dâlem dhâbuna Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Annahu, saongghuna kalakowan, takallama, panèka abu-dhâbu, indahu, è seddhi'na Sayyidina Utsman, Sa'sa'ah ibn Suhan. Pasèra Sa'sa'ah ibn Suhan, fa aktsara, maka mabânnya' dhâbu, oca' pasèra Sa'sa'ah ibn Suhan. Akhèrra la berlebihan è dâlem dhâbuna ghellâ'. Maka kemudian Sayyidina Utsman nèka adhâbu neng è bânnya'na orèng, "Ya ayyuhan nas, enga'-enga' manossa, inna hadzal bajbaj naffad." Saongghuna ponapa panèka orèng sè bajbaj. Bajbaj ka'dinto artèna lempo. An-naffaj sè sombong. La yadri mallah wa la ainallah. Panèka ta' onèng pasèra ka'dissa hadza al-bajbaj wan naffaj. Mallah. Dhinèng ponapa panèka Allah, wa la ainallah, bân bhunten è ka'dimma Allahu, dhinèng Allah, bân panèka è ka'dimma Allah. È ka'dimma ka'dinto ai makanatallah, bânnè kennengnganna Allah. Anèka bi' talebbi ngoca', ngoca' bi' talebbi lopot ya secara akidah, hadzal bajbajan naffaj. Arè orèng sè lempo, sè sombong rè. Ajâ ta' tao apa Allah, pasèra ajunan Allah, bân dâ' remma kadhudhu'na ajunan Allah. Secara lughah, ka'dinto masthèna dhâbuna Sayyidina Utsman, "Wa ainallah," ay makanatullah. Ma'nahu, Dhinèng ma'nana dhâbu. Dhâbuna Sayyidina Utsman. Anna halahu panèka saongghuna pa-napa tèngkana. Èngghi ka'dinto Sa'sa'a bin Suhan. Fi wad'i lisanihi, è dâlem anyabâ' lisanna Sa'sa' ibn Suhan. Min aktsaril khatari, dâri mabânnya'an oca'-oca' sala. Wa ma bân bhârâng la yanbaghi sè ta' patot, ayyuqala ponapa kodhu èdhâbuwâghi, kullu maudhi'in ponapa sabbhân-sabbhân kennengngan dhâbu. Kahali man panèka akadhi tèngkana orèng la yadri sè ta' onèng pasèra man annallaha, dâ' saongghuna Allah Ta'ala, sami'un panèka maha mèreng, likulli kalamin è ka'dinto sabbhân-sabbhân kennengngan dhâbu, alimun sè ngaonèngè bima kalabân bhârâng yajri sè ajhâlân ponapa ma fi kulli makan dâlem sabbhân-sabbhân kennengngan. Dhâddhi, maksodda Sayyidina Utsman ka'dinto tidak dalam rangka mengatakan Allah punya tempat. Tapè orèng rèya adhâbu dân sabâdhân ka'dinto, "La yadri mallah wa la ainallah." Yakni bahwa Allah itu mèreng ngaonèngè kabbhi bân laèn samacem. Dhâddhi, maksodda nèka ainallah bânnè kèng tempat. Wa qad waradat, bân ongghu-ongghu tekka ponapa ibaratu ainallah, ponapa lafal ainallah, aidan kalabân polè fi haditsil jariyah, dâlem hadis jariyah, orèng budhâk binè'. Alladzi jaa fihi, sè dâteng fihi è dâlem ka'dissa hadis, ponapa qala, adhâbu Rasul, ponapa dhâbu, "Wa kanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibala Uhuddin wal Jawaniyah." Bân bâdâ li panèka è ka'dinto kaulâ jariyatun pasèra budhâk binè' tar'a sè angowan budhâk binè' ghanaman dâ' ka embe' li è ka'dinto kaulâ qibala Uhudin è arana Ghunong Uhud wal Jawaniyah bân tempat Jawaniyah. Fattala'at dzata yaumin, maka dâteng pasèra ka'dissa èngghi budhâk. Dzata yaumin, è sèttong arè, fa idza dzaibu qad dzahaba bi syatin min ghanamiha. Fa idza dzaibu qad dzahaba bi syatin min ghanamiha, maka tao-tao adz-dzaibu dhinèng dzaib, panyakèt. Qad dzahaba panèka ongghu-ongghu maèlang ponapa dzaib bi syatin kalabân embe' min ghanamiha dâri bânnya'-bânnya' embe' ka'issa jariyah, bâdâ sè sampè' matè. Bi' sè capo' panyakèt. Ghi lalai mungkin. Wa ana bân dhinèng kaulâ, rajulun panèka orèng lakè', min bani Adam, dâri na' poto Adam, asafu kama ya'safun. Aromasa seddhi pasèra kaulâ kama ya'safuna akadhiyâ ollèna seddhi pasèra kabbhi kaum na' poto Adam. Lakinni, tatapèna saongghuna pasèra kaulâ sokaktuha panèka amokol kaulâ ha dâ' ka ka'dissa' èngghi jariyah sokatan kalabân pokolan. Karna la pon mokol peggel, polan sampè' bâdâ embe' matè. Aromasa seddhi. Pan aromasa seddhi, fa ataitu Rasulullah, maka entar pasèra kaulâ Rasulullah dâ' ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'azzama dzalika alayya, maka abitong agung pasèra Rasulullah, dzalika dâ' ka'issa mokol, alayya, jhubâ' è attas kaulâ. Pas cè' èpanglona kaulâ sareng Rasulullah. Akhèrra qultu, mator kaulâ, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, afala u'tiquha, apa napa maka ta' amardhika'aghina?" Sareng kaulâ ha dâ' ka ka'dissa' èngghi jariyah. Mon saka'dinto pola cè' èmardhika'aghina Rasulullah. Polana sampè' ètokol. Ya'ni abâ' ka'dinto andi' kasala'an. Niat nebbhusa dâri kasala'an, pas èmardhika'aghina. Qala, adhâbu Rasulullah, "I'tini, madâteng abâ'na dâ' sèngko' biha kalabân budhâk binè'." Fa ataituhu biha, maka madâteng kaulâ hu dâ' ka Rasulullah biha kalabân budhâk binè'. Faqala laha, maka adhâbu Rasulullah laha è kandhi' budhâk binè', "Ainallah? Ainallah?" Panèka è ka'dimma kadhudhughân dhinèng Allah otabâ ainallah, ka'dinto intina ainallah bânnè atanya tempat bân kennengngan. Atanya kadhudhughân ka'dinto otabâ ala adatil Arab. Faqalat, adhâbu, qalat, adhâbu rèng jariyah, "Fis sama." Fis sama, ya'ni. Ma'nana fis sama itu tentuèpon èsebbhut imma ka'dinto ghi' neng è langngè', otabâ andi', maka sama nèka ma'nana sama bâdâ ma'na olu, tèngghi. Sama. Sama yasmu sama. Tèngghi. Ya'ni bi ma'na sama bânnè langngè', tapè andi' kadhudhughân sè tèngghi. Otabâ ènto ngoca' fis sama karna sè èkamaksod sareng ajunan Rasulullah bânnè tempat. Coman ngetes dâ' ka orèng awam, rèng binè' ka'dinto, sè adhâbuwâghi neng è zaman ka'dinto orèng ka'dinto nyembhâ berhala kabbhi. Ketika ta' noduwâghi dâ' berhala, maka anoduwâghi ka'dinto nèka bahwa nèka bânnè penyembah berhala. Qala, adhâbu Rasulullah, "Man ana?" Dhinèng sapa ana panèka sèngko'? Qalat, "Anta Rasulullah." Dhinèng sampèyan panèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, dhâbu Rasulullah, "A'tiqha," mardhika'aghina bâ'na ha dâ' ka jariyah, "fa innaha," maka saongghuna jariyah, "mu'minatun," panèka sè mu'minah. Rawahu Muslim, nyarèta'aghi hadis Muslim, pasèra Imam Muslim. Dâ' remma cara memahami, kan ka'dinto mahallu al-iskal, mahallul iskal pertama dhâddhi perdebatan dengan mereka. Kita kan maqam tanzih dâ' ka ajunan Allah. Sakabbhiyânna lafal sè ka'dinto nyebabaghi adamut tanzih, ka'dinto kita mentanzih. Akadhi ka'dinto. Karena secara zahirah jhellingnga kan, kan ghellâ' makna zahirah aina ka'dinto jhelling atanya tentang kennengngan. Tapi mustahil dâ' ka ajunan Allah. Qala Al-Hafidz Ibnu Furak fi syarhi hadzal hadits. Adhâbu pasèra Al-Hafidz Ibnu Furak è dâlem nyaraè ka'dinto hadits. Di antarana santrè-santrèna Imam Al-Asy'ari.